Алиев Рамзанович, помощник главы Чеченской Республики. Кадырова шен берана а, шен хӀусамна а цӀено делча я латта делча, цунах шорта ахча а долуш, и вайна цхьана реестрашкахь гича, цунах цецвала цхьа а хӀума дац, хӀунда аьлча цуьнан сий царна догӀуш хӀума ду иза, цуьнан да а дарий, цуьнан де а дарий, ша хьалха дуьйна цу дарже дӀа ма хӀоттийна Путино, Кремло, цхьана хӀуманах эхь а ца хеташ, цхьа министр дӀахӀоттавеш хенахь, цаьргара ахча а доьхуш, через коррупцию бен чекхбохуш а бацара уьш, тӀаккха шен поведение, цуьнан ден поведение хийцаелла вайна гуш дара, цуьнан лелар а, и гуш дара. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан кӀанто шен дас леладинарг схьа а эцна, дӀалеладеш а ву. ТӀаккха нах хӀун дийр ду? Уьш цец а бовлура, уьш реза а ца хуьлура, но реза ца хилар тӀехь сайн харжа ши хӀума дара, я тӀом бара, я волу и Кадыров вара, и шен режим царна. ТӀаккха доьшуш долуш хенахь университетехь и дуьйцура, дӀасадоькъуш долу латтанаш, болхий, цӀенош, и деш долу, и резиденци йина йолу, шорта ахча а делла цунах йина йолу резиденци, иза а юьйцура, цхьаннах лечкъадеш а ца дуьйцура, реза доцуш а дуьйцура, хӀунда аьлча и ахча дика хӀумане дахийта йиш яра аьлла. Амма хӀинца, ман хьагуллуш долу хьал, хьале хьаьжча, хьан царна дан хӀумма дац. Нах къарбина, нахе къурд байтина, иштта латтош бу. ТӀехула ала хӀума йиш йоцуш, я ойла а хӀума йиш йоцуш, цара ца догӀиге, царна харц долу хӀума царна. ТӀаккха, ну, соьга хаьттича, цхьа хан яьлча, оцу Ӏедало мел дилдинарг царах тӀаьхьа бисина болу нах, царна тӀаьхьа иза дийр ду аьлла хета суна, и бер далахь, иза бере бер далахь, цара тахана нахе бехк боцуш, нахе дара латта а, цӀено а хьа ма даккхаре. Цара иштта хьадоккхур ду аьлла хета суна.